SABC. Muli ndine Aida Chwaya ndi nzanga Yoline Mponda. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a Africa ndi dziko la China. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamakambe mosingirira nkhani zokhudza maulendo akunja a mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo bungwe lopereka ngongole la NIFI lati boma likufuna kuonjezera ndalama za thumba la ngongole la NIFI kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029. Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a Africa ndi dziko la China. Dr. Chakwera wafika ku China lolemba chakummawa potengera nthawi yakuno ku Malawi. President Chakwera walandiridwa ndi wachiwiri kwa president wa dziko la China. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. President Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi Madam Monica Chakwera afika kuno ku China cham'ma 9 koloko lolemba potengera nthawi ya ku Malawiko. Atangofika kumene komwe azikhala pa msonkhano umenewu, President Chakwera ananyamuka kukakumana ndi wachiwiri kwa president wa dziko lino la China a Han Zheng. President Chakwera mawu ake anayamikira dziko la China chifukwa cha ubale omwe anati kunkanukula ndipo umaoneka ngati wakalekale kwambiri. President Chakwera wati akukhulupirira kuti msonkhano wa atsogoleri omwe uchitikewu uperekanso mwayi watsopano kuti ubale wapakati pa Malawi ndi China ukule kuposa pamene uli pano. Mmawu ake wachiwiri kwa president wa dziko la China Han Zheng ati ndi wokondwa kukumananso ndi President Chakwera atakumana chaka chatha pomwe anabwera pa chionetsero cha malonda. President Chakwera akuyembekezeka kukumana ndi president wa dziko lino la China lachiwiri. Kuchokera kuno ku Beijing mdziko la China, ndine Chiyembekezo Kapata Moyo. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi ati akambirana ndi eni nyumba zomwe anazilamula kuti azigumule kamba kwakuti ndi zakale komanso sizikukongolesa mzinda wa Blantyre. Dr. Usi afotokoza izi atachita zokambirana mkachipinda komata ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre komwe zinadziwika kuti kwa zaka 10 zapitazi iwo akhala akulephera kugumula nyumbazi kamba kuti eni ake anakatenga chiletso ku khoti. Simeon Boyce wadzaniza mbiri mu ripoti ili. Kuyambira pomwe Dr. Michael Usi anawasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, akhala kuyendera ntchito zosiyanasiyana za chitukuko mdziko muno. Lero anabwera kuno ku Blantyre City Council komwenso anali ndi mkumano ndi akuluakulu omwe amagwira ntchito ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre. Imodzi mwa nkhani zomwe akambirana akuti ndiyokhudza kugumula nyumba zomwe anazilemba kuti nzosanera kupezeka mu mzinda wa Blantyre. Pali zambiri zimene sizikuchitika bwino, ndiye ukoko kunali ngati kuchipinda talankhulana ndithu moona mtima aliyense kumvesa kuti nkhaniyi tifuna tipite pasogolo. Yachiwiri imene tinabweresa ndi nkhani ya nyumba zonyasa zimene zili mtawuni muno, makamaka kulimbi kuziona zimakhala ngati kuti matezo kapena ndagala kuna kuti sisimba ili koma mukutuluka anthu akupanga ndalama, ndiye timanena kuti zili pati. Ndiye tikudziwa kuti nkhani zimene zili ku court akudikira judgment, koma tati tingali kudikira judgment poti za ku court timazilemekeza. Mafuna ndipase maina anthu onsewo a nyumba zonyasazo. Mkufotokoza kwake mkulu wa Blantyre City Council a Dennis Chinseu ati zokambiranazi zinali zaphindu ndipo zawathandizira kuti athe kugwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Iwonso alonjeza kuti ntchito yoonetsetsa kuti mtawuni ya Blantyre kapena mzinda wa Blantyre ukhala ndi nyumba zooneka bwino ikupita patsogolo. Chimene ndinganene chachikulu ndi chakuti ifeyo ngati khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndife okondwa poona kuti pali ndithu anthu angapo amene akhala akubwera mwaokha ndikunena kuti ine nyumba yanga iyi ndizoona anzanga napita ku khoti koma ndiloleni ndikayambe kukonza nyumbayo kuti tisachite kufika pokha ngati polimbana. Ndipo pali ndithu ambiri amene apanga zimenezo ndipo kwa ife ndonyadira chifukwa cha chimenechi. Komanso ndinene kuti ngakhale tikudziwa kuti mwina pali chiletso chimene chili ku khoti, sizikutanthauza kuti chiletso chimenechi ndiye kuti mwina ntchito imene isapite patsogolo. Ndiyebe tipitiriza malingana ndi mangolomera amene atipatsa olemekezeka vice president
kuti ibe tikhalenso tikumafikira anthu ndikuwayankhula mapaderadera. Tikukhulupirira kuti nkuthera kukambirana zitithandizira kuti nyumba zonse zimene zisaoneka bwino zigumulidwe, komanso zikhale nyumba zimene zingakhale zamakono ndiponso zothandiza kupititsa patsogolo kapena kutukula patsogolo mzinda wathu wa Blantyre. Nzika za mzinda wa Blantyre zikhale zikuyembekeza ndi chidwi kuti zione ngati zokambiranazi zibale zipatso pomwe akonsolo ya mzinda wa Blantyre ayambe kugwira ntchito monga iwo momwe amanenera kuti amafuna kubwezeretsa mzinda kwa nzika za mu Blantyre. Kuchokera kuno ku konsolo ya mzinda wa Blantyre, ndine Simeon Boyce. Mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Madam Ella Usi wayamikira amayi a mpingo wa Seventh Day a mchigawo chakumpoto chifukwa chotulutsa chimbale cha nyimbo za uzimu. Mayi Usi ayankhula izi pamwambo okhazikitsa chimbalechi mu mzinda wa Mzuzu. Iwo ati chimbalechi chithandiza kufalitsa uthenga wa mawu a Mulungu ndi kufikira anthu ambiri. Rodoviko Nyirenda wafika ndi ripoti. Chimbale choyamba cha nyimbo za uzimu cha amayi a mpingo wa Seventh Day mchigawo chakumpoto achikhazikitsa ku Grand Palace Hotel mu mzinda wa Mzuzu, kumene mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Madam Ella Usi anali mlendo wolemekezeka. Iwo ati mchimbale cha nyimbo za uzimuchi muli uthenga wamphamvu umene ungathandize kuwasuntha anthu kufika chifupi ndi Mulungu. Spikala wa nyumba ya malamulo wa Catherine Gotani Hara ati nyimbo zimene ayimba amayi a Seventh Day mu chigawo chakumpoto zikhale chida chosintha miyoyo ya amayi ambiri kuti aziona kuthekera kumene ali nako. Zambiri timakonda mwina kumayika zambiri mphamvu zathu kukamba zinthu zo mwina zimene zisanayende bwino zimene zasokonekera and Malawi not just azimayi koma tonse ngati Malawi. I think titenge mphamvu zathu tizika kwa zinthu zimene zili za positive, chifukwa mukafuna negative pa chilichonse chimene amapanga munthu negative mungayipeza, koma inu musaone negative, look at the positive ya chimene apanga munthu. Mmodzi mwa anthu amene wagula chimbalecho ndi ndalama zokwana 3 million kwacha, Dr. Ernest Kawonga wati amayi ena atengerepo phunziro kuti athagwiritsa ntchito luso ndi kuthandiza kufalitsa uthenga ndi kupeza ndalama. Zinthu za Mulungu munthu lero makonda kupemphera komanso ndikumaona wina akuyesesa ndi azimayi otangotengana, maybe they don't even have anything but they have wanted to sing for the Lord, amuimbire Mulungu, amukweze Mulungu, kangachepe kama ndinako yathandize kuti ntchito yawo yoyimbayo ipite pasoko. Mtsogoleri wa gulu la kwayayi Elis Tawe wayamika mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Ella Usi, spikala wa nyumba ya malamulo Mayi Catherine Gotani Hara, akuluakulu a mpingo wa Seventh Day ndi anthu onse amene awapasa support pamwambowo. Kale inu abale anu akuno kumpoto amene ali ku America atakusangalala kuti azimvera nyimbo zimenezi, amene ali kumayiko akunja madera osiyanasiyana atakhala osangalala kwambiri kuti akhale akumvera nyimbo za muchiyankhulo chakwako. Chimbalecho chomwe mutu wake ndi mulenji utuwa muli nyimbo 10 zimene zili mchitumbuka ndi mchichewa. Rodoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Catherine Gotani Hara wapempha akuluakulu a sinodi ya Livingstonia kuti akhale ogwirizana pomwe akugwira ntchito za chitukuko zothandiza kusintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Ahara ayankhula izi ku Imbangweni mboma la Mzimba pa msonkhano waukulu wa sinodi kumene nthumwi zasankha modalita watsopano wa mpingo Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP yemwe anayimira President Chakwera ku msonkhano wayamikira sinodi ya Livingstonia chifukwa chotenga nawo gawo pa ntchito ya minda ikuluikulu yotchedwa mega farms mchingerezi, pamene alima mtedza ndi kupeza ndalama zokwana 68 miliyoni kwacha chaka chino. Apa a Gotani Hara alimbikitsa mpingowu kuti uzigawana masomphenya achitukuko ndi mabungwe ena ndi cholinga chofuna kuthandiza kuti miyoyo ya anthu itukuke. Mayi Gotani Hara omwenso ndi spikala wa nyumba ya malamulo wapempha akuluakulu a mpingowu kuti agwirizane.
ine ndimati ngati sinodi adzipitiza kukhala ogwirizana chifukwa ife ngati andale timonera pa iwowo akakhala kuti iwowo sakugwirizana nditi ifenso andale tibalalika fo ine ngati ngakhale ndili wandale ndine membala wa sinodi ndikaona kuti mutchechi sizikuyenda nditi naninso ngati wandale ndibalalika koma ndikamaona mmene amagwirira azibusachi akupitiriza kukhala ogwirizana inenso ngati wandale ndikumene umatengerapo chitsanzo chifukwa amenechi timatenga ngati makolo athu amene timatenga kuti ndi amene amatithandiza moyo wathu wauzimu. akuluakulu a sinodi anayitananso atsogoleri a zipani amene anafika ku mkumanowo kuphatikizapo a MCP, a UTM, a Ford, People's Party, Democratic Progressive DPP ndi atsogoleri a mabungwe osiyanasiyana. Ajapi Muhango ayamika mpingo wa CCAP chifukwa chochilimika ku ntchito za maphunziro, umoyo ndi ulimi ponena kuti zikuthandiza dziko kupita patsogolo. Koma anatitana kuti tibwere kuno, anatitana mtsogoleri wathu Profesa David Mutharika, President Obama kuti azakhale nawo. Izi sutamba lero chaka amatitana kuti tibwere choncho a president anaona kuti ine ndi timu langa tizawayimirire pa mkumano umenewo. Poyankhula pa msonkhano moderator amene angomusankha kumene wa mpingo umbusa Jairus Kamisa wati aonesetsa kuti mu mpingo mukhale mgwirizano ndi kulimbikitsa chitukuko. Apa mbusa Kamisa wapempha akuluakulu ena kuti achepetse ndale mu mpingowu ndi kulimbikitsa ntchito zimene zibweretse pamodzi sinodi ya Livingstonia. Iye wati satsekerera aliyense osokoneza mpingowu amene amachita za ukazitape, ugogodi ndi unthira kuwiri kuti zolinga za mpingowu zotumikira anthu zikwaniritsidwe. Mpingowu wachita mkumanowu pamutu woti kupembeza Mulungu mu uzimu ndi choonadi. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Bungwe lopereka ngongole la NIFI lati boma likufuna kukuza ndalama za thumba la ngongolezi kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029. Mkulu wa bungwe la NIFI a Humphreys Mjetseni ndiwo ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe cholinga chake kunali kuona mmene ntchitoyi ikuyendera. Mjetseni anadandaula kuti magulu ena a anthu omwe akukanika kubwenza ngongolezi ndipo ati mchitidwewu ukubwezeretsa pambuyo zolinga za ndondomekoyi. Malinga ndi mkulu wa NIFI a Humphreys Mjetseni, masomphenya ofuna kukuza thumbali ndi amtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Mjetseni ati izi zithandizira kuti ndondomeko ya zachumayi ithe kupindulira aliyense mdziko muno. Thumbali lakhala likukwera kuchoka mchaka cha 2020 pomwe inali ndi ndalama zokwana 20 biliyoni kwacha kufika pafupifupi 129 biliyoni kwacha, koma masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino ndi oti thumbali likhale ndi ndalama zokwana 450 biliyoni kwacha pofika mchaka cha 2029 kuti miyoyo ya Malawi itukuke pachuma. Mjetseni anauzanso olemba nkhani lakhazikitsanso ndondomeko zina za ngongole kudzera ku NIFI zopanda chikole kuti zithe kufikira anthu omwe ndi ovutikitsitsa. Komabe iwo ati pomwe Achakwera pamodzi ndi boma akuyesetsa kuyika ndondomekozi zoti zivule Amalawi mu mphawi ndi kusintha miyoyo ya mzika za dziko lino, pali kagulu kena ka wanthu komwe kakukokera masomphenyawa m'mbuyo pokanika kubwenza ngongole mu nthawi yake. Pali kusokonekera kwa mauthenga, anthu ena akumaganiza kuti boma lidakhululuka ngongole ndiye chifukwa asabweze, koma tikutsindikiza mtundu wa Malawi mobwereza kuti boma sidakhululuke ngongole ndipo Malawi aliyense abweze ngongole zimene ziza. Amene adatenga ngongole ku NIFI abweze kuti ena atengekonso ngongolezi, ndipo ngati pafikepo vutitsitsa kuti munthu yonse akufuna kubweza ndiye kuti tichita mwandondomeko kufika mpaka namwina polanda ndithu katundu amene iye adapereka ngati chikole ku ngongole imeneyi. Msonkhanowu unayitanitsa mafumu, makhansala, aphungu ndi adindo ochokera m'madera omwe anthu adatenga ngongolezi akuvuta kubwenza, zomwe ati zikuchedwetsa ntchito zina zachitukuko komanso kuthana ndi umphawi. Ngakhalezi zili chomwechi, bungweli lakwanitsa kutolera mlingo wochuluka wa ndalamazi m'dziko muno. Senior Chief Masumba Nkhunda amboma la Lilongwe ati ayesetsa kulimbikitsa onse omwe ali ndi ngongole zomwe adatenga ku bungweli kuti abwenze pofika mwezi wa Okutobala chaka chino. Naye phungu wa dera lakumwera chakunzambwe kwa boma la Lilongwe a Jean Sendeza ati pakufunika anthu amvetsetse cholinga cha thumba la ngongole la NIFI komanso kubwenza ngongolezi mu nthawi yake.
ndiye tifuna kuti uthenga umene tatenga lero pano tibwerere nawonso kumudzi kuti apresident a dziko lino la Malawi pofuna kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi komanso kuti akwere pa chuma komanso aphunzire ulimi wabwino komanso kuti ulimi ubwerere mchimake pafunika kuti tigweretse ntchito thumba la ndalama za NIF zimene iwo apereka zowonjezeranso 1 billion kwacha 1 billion Malawi kwacha imene tifuna kuti nafenso tipeze kuti tipeze tikaphunzitsa. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la NIF, ndalama za ngongolezi zakwanitsa kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 500,000 mu zaka zitatu kuchoka pa 180,000 kuchokera mchaka cha 2020. Chigawo chakumpoto akuti chikuchita bwino pa nkhani yobwenza ngongole kusiyana ndi zigawo zonse mdziko muno. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko la China pomwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a Africa ndi dziko la China. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamakambe mosingirira nkhani zokhudza maulendo akunja a mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo bungwe lopereka ngongole la NIF lati boma likufuna kuonjezera ndalama za thumba la ngongole la NIF kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029. Of your child's education starts with the right choice of the school. Located at Nenoboma with well-trained staff, 2024 results are 100% selection again, 56% to national secondary schools. Among top 10 best performing schools nationally, we have preschool and primary up to grade 7. Smart classrooms, library, ICT laboratory, cafeteria, and excellent boarding facilities. School fees for both boarders and day scholars are affordable. Registration is in progress. Call 0888 436 187 or 0880 554 774. Neno Montessori Schools, developing the whole child. True love comes from the sweetness of the depths of your heart, at your home and any other place. Keep those energy levels afloat with the right brand of sugar. Salima Sugar, truly appetizing, sweet, nutritious, and energy-giving. Begin and end your day with the sweetest of memories. Salima Sugar, the sweet pride of Malawi. By Malawi, for Malawi. Kulira kwa afisi sikungalepheretse njovu kumwa madzi zaife nditukuta pang'ono dola lololo. We are the giants. Zaka 13 tsopano kupereka mwayi kwa achinyamata akhale odziyimira paokha alembe anzawo ntchito adzipanga ndalama. Here we go. Kuyambira pa 9 September mpaka pa 11 October 2024. Cell phone repairing, computer repairing, home gadgets repairing and dish installation, ICT computer use, ICT advanced, video production and graphic designing, audio production, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Sankani gawo limodzi. Fees kuyambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe masankha. Timbireni Sanweka Training Center. Izo. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. For the more adventurous music lover, there is an alternative. It does mean travelling though. An international music festival is flourishing in Malawi in Southeast Africa. Takulandiranso mu nkhani zathu.
mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha phungu otsutsa boma kuti asamaonjezere mchere nkhani zokhuza maulendo a mtsogoleri wa dziko akunja, ponena kuti onse omwe apita ku China ali ndi gawo loonetsetsa kuti dziko lino lapindula pa msonkhano wa China ndi Africa. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamuloyi a Richard Chimwendo Banda wanena izi poyankhapo pa zomwe phungu wa dera la Blantyre City West Sama Suleimani wanena kuti boma laononga ndalama pa ulendowu. Chimwendo watsindika kuti dziko lino silingapindule ndi ndalama za thandizo komanso ntchito za malonda ngati boma silimatumiza anthu oyenera ku misonkhano ikuluikulu monga msonkhano wa China ndi Africa. Chipani cha UDF chati zokonzekera zonse za msonkhano wake waukulu ozasankha adindo atsopano a chipanichi omwe uzachitike kuyambira pa 2 mpaka pa 3 Oktoba chaka chino zikuyenda bwino. Wapa mpando wa komiti ya msonkhanowu mayi Aisha Mambo Adams ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi ripoti. Chipani cha UDF chati zokonzekera zonse zokhuza msonkhano wake waukulu omwe cholinga chake chachikulu ndi kuzasankha adindo atsopano a chipanichi zili mchimake, ndipo msonkhanowu uzachitika kuyambira pa 2 mpaka pa 3 Oktoba chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Wapa mpando wa komiti yayikulu yomwe ikuyendesa msonkhanowu mayi Aisha Mambo Adams anati ndalama zokwana 140 million kwacha ndi zomwe azika padera kuti zizagwire ntchito pa msonkhanowu. Mayi Adams anati ndalamazi zikuchokera kwa mamembala a chipanichi komanso abwenzi a chipanichi. Mayi Adams anati achinyamata komanso amayi omwe akufuna kuzapikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana a chipanichi akuyenera kuzapereka theka la ndalama zomwe anthu akupereka pofuna kuyima nawo m'maudindowo ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti achinyamata komanso amayi akutenga nawo maudindo akuluakulu ku chipanichi. Zitutapanga pofuna kuonetsetsa kuti mchipanimu tikhale ndi atsogoleri achinyamata komanso azimayi. Monga tikudziwa kuti anthu ambiri amene achuluka mdziko muno ndi azimayi komanso achinyamata amene atatenge mbali kwambiri muzisankho zimene zikubwera. Ndiye tikaonetsetsa nkhani za anthu amene zimakhala zodandaula kuti ife ndalama zathu zochepa tilibe zotiyenereza. Ndiye sitikufuna kuti mzimayi aliyense kapena nyamata aliyense adandaule kuti alibe chomuyenereza kuti atenge mpando mu chipani cha UDF. Msonkhano wozasankha adindo akuluakulu a chipani cha UDF uzachitika pamene chipani cholamula boma cha MCP chinachititsa kale msonkhano wake waukulu mwezi watha. Chisomo break, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero. Bungwe lomwe limayang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports lapempha makampani kuti agwirane nalo manja pa mpikisano othamanga otchedwa Blantyre 42.195 km race omwe uchitike kumathero a sabatayi. Polankhula ndi MBC, mkulu oyendetsa ntchito za bungweli Dr. Henry Kamata wati makampani akuyenera kutenga mbali kuti masewero apite patsogolo mdziko muno. Moyo wa sports, moyo womathamanga womalumphalumpha ndi moyo wabwino chifukwa umalimbitsa thupi komanso umatipatsa moyo wathanzi. Chachiwiri ndikufunanso kudziwitsa azathu amabungwe komanso makampani kunena kuti ngati tingatukule masewero mudziko lathu linoli, mabungwe ndi makampani agwepo tithandizane ndi boma popititsa patsogolo nkhani ya masewero mdziko lathu linoli. Chaka chinochi kuzothamangaku kuli magawo atatu, pali imene tikuti full marathon ya 42 yo, komanso kwa yo amene sangakwanitse pamene popo tili ndi 10 km komanso tili ndi 5 km. 10 ndi 5 km zakhala pa stadium pameneno ya 42 idzakhala yozungulira mu mzinda wa Blantyre. Komanso pamwamba papo pali zina ndi zina zoti anthu adzapange kaya zomathamanga mpikisano yomalowa musaka umapikisana timati tug of war kukokerana chingwe ndi zina zosiyanasiyana zimene zidzakhalapo. Komanso kwa zathu amene amakonda aerobics zidzakhalaponso zimene zonse kulimbitsa thupi, magazi ayenda bwino mthupi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake.
president dr lazarus chakwera wafika mdziko la china komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a africa ndi dziko la china. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo wapempha aphungu otsutsa boma kuti asamakambe mosingilira nkhani zokhudza maulendo akunja a mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo bungwe lopereka ngongole la NIFI lati boma likufuna kuonjezera ndalama za thumba la ngongole la NIFI kuti zifike pa 450 billion kwacha pofika mchaka cha 2029. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, mbc digital patsamba pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yolini Mponda. Tsalani bwino.